kahe tuhande neljanda aasta Eesti meistrivõistluste finaalis kohtusid ESS Falk Pärnu ja Tallinna Silvester . ja finaalseeria läks otsustavasse mängu ja oleks , oleks olnud üsna suur , oleks olnud üsna suur niisugune . ütleme , et õhus oli , õhus oli sellist ärevust , kuna meie võistkond siis , ESS Falk , oli võitnud Eesti meistriliitu neljanda aasta , neljandal aastal järjest ja et noh , mängisime sel aastal ka meistrite liigat ja olime üsna , üsna heas hoos , aga et , et see Eesti meistrivõistluste finaal läks niisuguseks pingeliseks , siis oli päris suur üllatus . ja enne viimast finaalmängu oli vastaste peatreener Laimots Raudsepp omal jalga tõmmanud juba , ütleme , võitu tähistavad kuldsed , kuldsed jalanõud juba ja , ja oli üsna niisugust kuraaži täis , et kui nad ikka ära võtavad , aga , aga mäng läks viimasesse mängu ja , ja ESS Valk Pärnu võitis selle , selle kolm-null , ütleme , meie võitsime kolm-null . aga peale mängu tuli minu juurde Pärnu Postimehe ajakirjanik Enn Hallik ja ulatas mulle , ulatas mulle väga üllatava kingituse . et kuna mäng toimus neljapäevasel päeval ja , ja oli , oli tahtmine , et reedese Pärnu Postimehe esikaan oleks kindlasti võrkpall siis oli Enn Hallik valmis teinud kaks , kaks esikaant . üks esikaan rääkis siis sellest , et äh, suure üllatusena äh, Silvester võitis Pärnut ja teine esikaal oli, oli siis äh, selline , mis lõpuks käiku läks . oli siis see , et Pärnu ikkagi suutis sellest raskest seisust välja tulla ja võita . et need , neid kahte esikaanta on täna , täna mul väga , väga lahe , lahe vaadata , et , et kuidas, kuidas oleks võinud minna ja kuidas tegelikult läks , et . Lobuchchlakssmayerrockske katie.